Саламатсыздарбы, Кыргыз эл YouTube каналынын катталуучулары жана көрөрмандары. Биз жаңы эле ушу билим берүү министри Кендирбаева доктор Кулеженин эшигинин алдынан ушу аксакал менен агай менен кайрылуу жасадык эле. Билим берүү министрлиги өздөрүнүн сунуштамасын финансы министрлигине жана курулуш министри Орунтаев агайга берген экен. Биз азыр курулуш архитектура министрлигинде отурабыз. Кыргыз Республикасынын архитектура жана курулуш министрлигинде отурабыз. Орунтаев агай өзү жок экен. Президент Садыр Нуркожоевич менен Ошко кеткен экен. Элдерди кыдырып, иштер боюнча кеттир командировка менен. Азыр биз келсек, чындыгында мынакей агайдын ушу кайрылуусу менен курулуш министрлиги Орунтаевдин атына 4 кат келип түшүптүр. Бирок жооптор боюнча президент Садыр Нуркожоевдин жана бүтпөгөн 540 объектисине кирбей калган. Бул жаңы бала бакча болгондуктан биз аны сунуштай элекпиз финансы министрлигине. Балким сунуштагандыр деп азыр бул жерде Бекжан деген бала кабыл алды бизди. Мынакей жаңы эле каттарыбыздын баардыгын ошо алып кирип кетти. Кандай жооп болот экен мен да айтып түшүндүрдүм. Ал чоң алай айылында, Каратейит айылында эң алыскы район, эң алыскы айыл. Ошо 42 жыл мектеп директору болуп иштеген аксакал өзүнүн жол киресин зарптап, өзүнүн пенсиясына, акчасына билет сатып алып, түндө бүгүн мынакей 10 апрель түнкү саат 2-де Бишкекке учуп келген экен. Ошо аксакалды кайра убара кылбай, бул агайды айылындагы энелер, чоң энелер, ушу сиз өмүр бою мектепте директор болуп иштедиңиз эле, сиз грамотный адамсыз, сиздин үнүңүздү элдер угат, ушу чоңдор угат деп айылынан тынчтык бербей энелер жөнөтүшөт экен. Ата болсо ушу элдин ишенимин актайын деп 4 жылдан бери министрликтин эшигин тешип бүтүптүр. Урматтуу Орунтаев, мүмкүн болсо биринчи күнү өзүңүз кабыл алыңыз. Азыр мынакей сиздин кайрылууңузду ошо Орунтаевке буга чейин кандай кайрылууларды бердиңиздер эле, ушу боюнча айтып койсоңуз. Мен 2000 канча болот? 23 жылы 30 декабрь күнү Орунтаевка агартуу министриге онан ары Ташиевке киргенмин. Кирсем анан бердик, тапшырма бердик деди, жыйынтыгы жок болду. Анан Орунтаев ошол күнү министр болуп президенттин аппаратына кеткен экен. Өзүгө жолу калбады. Директор кабыл алды. Быйыл салынбайт. 24-жылы салынат деп уада кылды. Салынбады. Дагы бир кат барды. Станбеков деген киши зам экен. Быйыл болбоду. Эмдиги жылы көрөбүз. Паланты күнү деди дагы кат барып турат. Каттар барып эле уктап жатат. Ошол уктаган нерсе 3 жыл болду дагы. Ошол ойго түшүп бүгүн дагы келишке мажбур болдум. Өзүм оруксам болуп калдым. Yaşım 87'ge gittir. Gelmeyin desem el talap kılıp turup aldı. El varıp gelgenden Noğuz'un hasta patağı verdiler. Onda patağını hükümet uktu, hakim uktu. Ana ben aytım hakim de aynıdır mı desem yok ben aynı kanım yok. Aynısa bunda kelbeyt edem deyip öğdanı katık verdi. O öyle akçalı olsa sarıp verir. Akça bol boyatat. Akçada uşun Oruntayev Finansı Ministri'den alış gerek de. Barıp talap kılış gerek. Şunday kat geldi. Ne kılayın demiyor. Bana kat o bir yerde uktap jatar. Uktap tek koysa uktap jatar öğretti. Ana ki 5 yıldayam kavar bol arkik köt görüp göre. O şu anda ben iş bitmez yürü veriyoruz. Karapayım yer kıyın aldı. O yerde de saluğa ata muhtaç. Aralığı 8 kilometre. Erkevayetin üyü var kendisi. Oğa iyilik bana tarbiyeden var, iyilik bana alır. Narcakta boş üyde çatat. Onun için 37 47 bana da
47'den 5 özlerle salınmasını dedi, kıskartıp koyup 37 bana atnaşene cazip sizlerge yönetti. O kadar makul oldum. Biroq bu yerde qandaydır toston adamlar var, biroq aytpay atadi. Бирок мындай практикалык түрдө азыр ушу мектеп жашына чейинки сиздин айылыңызда канча бала бар? Hazır Бала бакчага муктаж. yaşındaki ballar calpı 98 bala var iken. Ondan çıkarı harcakacağını neme tapmay, desat satmay, Oşko başka şehirlere ketip kalgan, Bişkek'e ketip kalgan sebebi desat salınsa atalarga barat olur. Ya 98 demez. Eğer salınıp kalsa eketaş. 200 bala çoğuladı eğer. Sebebi o yerde atölyeler o sözde yaşayın. Baldarın teşrif ket olur. Rusya'da жүрген ballar var. Onlar da aynı yerde tertip cüret çındığında. Onun için desat salış. Öte muhtaçız. Bunu muhtaç ekendigin hakimde kat yaz verdi, gubernatör yaz verdi. O anan hakimler bilet bunu vardık. Iki hakim bana söylesin. Eğer canlı burada hakim olmadı. 24. yılı söz bitetiler. O 2 milyon akça verdi. Bizim hükümetimiz onu eşit almadı. O traktör gerek, benzin gerek. O çok işte boşap ketip kalgandaki kalıp kaldı. Yemi Ошо 2 миллион акча замороженный болуп сакталып турабы? Yok, Бала бакчага деп. saktalgan yok. Kim kayak alıp gitti yok. Hazır canlıdan hükümet vardı. Ayvay talkoyu olarken Jarbaş'tan olarken o şu an eğer şu işlese o şu bütüret. Bana burada iki hükümet bütürelgen yok. İki hükümet olur. İstegen yok faktiski. Birinci hükümet simetansını o şu bütür verirler. Rahmat birinci hükümetken. Демек Садыр Нуркожоевичке Жапаров азырынакы президентибиз балдарды билим менен камсыз кылалы, биздин балдар келечегибиз деп кайра кайрылуу жасап атат. Ошо президентибизге эмне деп кайрылуу жасайт элеңиз? Кандай сунушу, кандай суранычыңыз бар? Президенtin ойлогон ою азыркы жаңыдан тарбияланып аткан балдар mana akıllı ballarga internetте açtı, men öte oşa lazım. Uşul internette her bir obraz açış gerek. Mesela oşta yok. Oşa alıp gelsen bir mektep yaparak oşalı çoğalaydı mektepken. Mesela şimdi ben Salih'e kirgizdim. 170 bala aldı. Ben köngülümde 200 baldan balalattım. Bala bakça boyunca kanday? Yemi bana bakça boyunca. Özünüzün ayılınız boyunca. Ayılda bana bakça muhtaçlığı görünüp durat. Baldardı kötörü barıma bol boyut. 2 yaştan başlayıp baldardı kötörü baralmaydı. Maşina menen baradı. Maşinesi bardıkları maşine yok. Piyada barat. Kötörü barat. O karı orta çıkönde opşu baralmaydı. O şey yüydele ondan jata verildi. O şey için jogor karate ettin ayını başına söz det satı salışka muhtaçız. Bunu yer şunu talep kılıyorlar. 40 kadının ayarının arzı var, arzın var, prezidente var, anan gubernatörde var, ağartı ministrinde var, Oruntaev'de var. O şeylerin vardığı şu yerde saklanıp duratı da adı tapmaya atar. O şeylerin kelgen katlardı vardığını arkivet görünce göre yetisi taşta belgisiz oluyorlar. Aparat menen aptamatik düşüyordu gel. Aparat ne çıkınca akşa gelen. Keledi o şeylerin ziyintini çok bol vatat gibi. O şeylerin kanday kılavuz bilmeyeyim. O şey demek ki Oruntayev özü yok iken oşka ketken iken iş bilen. Yemeği aytalmayayım, kayak ketken özü bilen. Orunbasarı da yok iken çok degede. Ağartı ministrike varsan orunbasarı da yok. Ek orunbasar var. Ökonun birini koyup o şeyle. Yer kelet, yerine söyleş günde. Vardı kamandırıp kaçırıp gidiyor. Ya ministrinin vardı. Çetel köyde işte. Çetel köyde ne kılıp veririz bizge? Bana gelip destek al vereyim, sal vermeyin. Gayrıyla şu. Bizim hükümet salat bana Japarov'da. Ben razımın. Sebebi ihlası tuğra. Jürgen
saati Tuğra. Ben Tuğra'da bağlaydım. O şol ben aytdım. O şol 23. yılı. Yerden dağı karıp seneleri vurdagan akçadan ikisine belgile de biz sürap katacağız. Cihintili çok. O şoranın ikisine belge koysa bir aktara pulu bana bütetir ha neyse. Bana 4 yıldan beri mücüre veremem. Ama ben cürveyim aile, ben kardım. Yer cürve verse olmaydı ki. Bir et. Geçen Nordas'ta vardı beni talap kılıp cevalığa dayı oldu. Size bir aksakalsız karatekte bir şunu bir böyle akıllı gidip nazı bir zam beni hoş kaynadı. Bir ayarda koşup verdi. Bana bir ayarda Hasıra kaynayan hayır.